kali, Arboretum Craft Center alongsi alanglitum kachingvai adim abang sunglor le lang sitame alanglitum kachingvai angdeng abang padopon-ikpo. Lasi penapsi puthot alanglitum labangso High Power Committee pen alanglitum kachingvai kachingsai abangke puthot PGR VGR aputhak abangke kachingvai kachingsai abang padopon-ikpo. Lasi halaso along abang nelitum ethevet si pu kangtunglo. 11 arni amei abangke alanglitum jonghe le cheparai, jonghe le chingki chethan, jonghe le pine pusitame itum ahin pen abangke do ke dovekpo. 11 arni amei abangke labangso Karbi Amei puthot chunche tik, plengple tik lapen katharle emek hini pen hem kiru, hem katharle, hem kapatong theklongle tik abangke ilitum ahin pen Karbi atum ke kachesong abangke bop longlelo lapen chesong abangke dopon bompo lapen dovekpo emek labangso chunche tik abangke. Lapen anpar abang ta penap alanglitum council kachari atum, council kachari atum ahin pen alanglitum jonghe le ilitum kachingvai chingsai padonon, alanglitum jong aphong do-an le itum chingvai, jat a-order le alanglitum pi, jat eviction notice le alanglitum pi, jat le alanglitum cheparai pon, jat le alanglitum resolution dengpon pusitame ilitum ahin pen abangke kachesong abangke alanglitum eviction notice le pidet ba kaprek alanglitum order le pidet puvoiphit pusitame jat le alanglitum kachingvai isi resolution le dengpon puvoiphit pusitame ilitum Karbi arat ahin pen abangke labangso kachesong abangke hem kapatong, hem katharle halabangso ketong, eviction keklem asai angdeng keklem chunche tik lapen emek hini pen theklongle tik abangke ilitum kachesong abang ingtontelo, lake itum angdeng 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 lapusi chesong abangke dopon bompo. Athe kopi apot ma pulotangte Karbi atum ke kephong langno daklo. Kachobai aphong aphong lo Karbi arat aphan, kapalu aphong aphong lo Karbi arat aphan. Non halasonsi jongsi non bisar mang Karbi atum jongsi non bisar alam eviction notice pidet ma, hala eviction notice pidet pen ke eviction vekpo pu alam ta ave. Hala abangke itum eviction det ong me onglo, alangtum aphan ropo, alangtum si archopo, alangtum si pathepo. Sitame eviction klemdetpo lapen eviction notice pi-et pilo pulote klemvekji pu halabangso alam abangta ilitum ining arlo kaphere so abang isi do. Athe Karbi atum ke ephong langjang tang arleng chubak alang ta kaphere puson thaksi eviction notice pini kipi pidet pen eviction pi klemkledet ke hala ke itum katheklong along along ta dolo. Sarthe Phangcho along le along kedamtang along sitame council pen order ke kipitanglo, hala ke to anut kaprek kali Land and Revenue Department EM Amarsing Tisso ke haisi alangli pu-iklo, labangke council pen order abang selam-etlo. March 7 ke Sarthe Phangcho along le abangta eviction klempo pu alangli alamthe abang alangli dak Phelangpi Krongphli along bangso PGR VGR kachesong arni abang niphai Thangthang achiklo niphai 16 arni alangli halaso arni ningje tekang puvoiphit tame labangso eviction keklem nangchobaidet asonsi itum theklong-iklo. Lason kathaksi kedamtang ta eviction notice pidet pen, order selamdet pen, ilitum labangso order revoke det lapen labangso order pidet klemkledet pu lapuson aphong dopiklo pusi non labangso apor abangta ilitum eviction notice pidetlo. Mate council pen non eviction klempo tangho pu halabangso lamthe kaningje pen kali alanglitum a-resolution kacheparai pon ateng pen jongsi itum kroipon hopji lapen chokdetji pu abangta kali, haladak ilitum kachirimek abangke no Karbi atum ke ephong kachesong mepchok tanglo pulotangte ilitum kachingthur sungpik. Lasi halabangso kachesong kapamepji aphansi labangso alamso alomso aphan lamthu lamdok aphan kalangdet tahai mane. Ba kalidet pulote me-ong chot sitame ilitum abangke kachesik mek abangsi kenangji pu apot abangsi kevangjilang niphai 16 arni, diya ekha, July 11 non kevangji 11 arni abangke labangso kachesong angdeng abang puthot hadak kacheparai kachingki kachethan angdeng abang dopon-ikpo. Lasi halabangso achatai along, halabangso Karbi Amei, halabangso amei angdeng along PGR VGR aputhak pen chenglok sonsuri lam atum hadak kachethan chimum kachesong angdeng padopon-ikpo. Lasi halabangso along abangke Karbi Anglong political party do-an along klembangphu atum, bisar alam BJP punon, Congress punoi, ASDC punoi, APHLC punoi, athe labangso amei ke Karbi Amei putangte pada ke party song dhorom avepin pensi Karbi pu athepi pensi labangso amei abang biponpo apotsi labangso achatai along abangke nangli BJP atum sitame BJP atum aphan choningri-iklo, Congress atum aphan choningri-iklo, APHLC atum aphan choningri-iklo, ASDC atum aphan choningri-iklo, Karbi Anglong political party do-an along klembangphu atum sitame party pu ahin abang kali sitame halabangso asong along keklem inut jongjong Karbi pu ahin pen halabangso achatai along 11 arni alanglitum ahin pen nangpalidun aphansi ilitum ahin pen choningri-iklo lapen tovar abang cholang-ikpo. Kadokave Karbi arat athe Karbi arat, Karbi Anglong angkangpi arat si hadak chetong cheto-ikpo. Lason athaksi lo kacharli asong pen chenglok, hamphang asong atum do-an, Karbi Anglong asong hamphang asong do-an along klembangphu atum do-an atum sitame halabangso arni Karbi Amei along 11 arni nang alanglitum do-an atum sitame labangso amei along chetongpetpo pusi lapen anuttin along sitame Karbi pu mane Karbi avi kedo saiselo apotsi Karbi avi kedo-an atum abangphu atum abangke song hamphang along keklem atum an sitame labangso achatai along vangpo pusi itum ahin penta ning theklo. Lapen anpar abangta labangso abangke non so program ka-organize ta la komane jongjong komane song pen kali, haladak me keklem kapangtang atum mane jongjong pen abang atum mane jongjong pen arjap atum dolo, labangke Karbi pu chepathe pensi ilitum halabangso amei angdeng abangke pedopon-iklo, pate pedopon-ikpo. Lasi halabangso anuttin abang kuda Karbi Anglong along Karbi kithi kibi atum same Karbi pu atum an ke halabangso amei kapachundetji aphan ke anuttin along ta arpu do-iklo. Lapen anuttin tame halabangso amei along ilitum Karbi pu atum an kachetongpet pen isi ali racham achipi pen ilitum kaching kechok kechok chen kachejong kachepakeng pen chenglo. Jasemet la PGR VGR abang chunche tik abangke ilitum kachesong kachirung seroi, ning kachepathe seroi, lapen anpar abang karjap seroi, lapen kengkam sivet ning sivet pu halabangso karjap angthek abangke non itum chepaklang pon-ik nangpo, lapen labangso kachesong chunche tik abangke arjap thipji pu abangke halabangso arnisi itum chepaklang pon-ik nangpo. Lalo pulotangte jasemet pet abangke non state government aphan pressure pi nangpo lapu ilitum jasemet pen state atum aphan jongsi non ateng pulotangte law and order mate law enforcement halabangso ajakong abangke council aphan, council pen chohangpo pusi pu. Jongsi council pen chohanglo amat alangtum nangpipedet pu pathelok pen jongsi eviction klemkledet pulotangte eviction notice pidet aphi ta. Lasi dak penang an alam ilitum jasemet abangke kachesong helo itum jasemet pet angdengpi alam ke. Karjap kachesong lapen Karbi ase angtong kachibiver hala helo isi jasemet pet ilitum along atovar ke la helo si chunche tik abangke jonghe chingvai, jonghe chingsai, alang jonghe le order pi, jonghe le alangtum resolution deng pusitame athepi abangke ilitum ahin pen emek hini pen katharle lapen hem kiru ase, ting kephlok ase, kapatong ase, halabangso katharle ilitum emek hini pen Karbi atum theklongle tik abangke Karbi atum abangke sangno lapen sangsedet nangpo abangsi nelitum jongjong ahin pen, neli jongjong ahin pen lapen anuttin a-Karbi ta lapusonsi matha-ik nangpo abangsi neli kadokave aphan choningri pon-iklo. Lapen isi alam ke. Hadak along committee keseng. Committee keseng abangke akenangsot do-o ma pusi neli jongjong ahin pen nelitum pu ingtung. Athe kopi apot ma pulotangte isi a-committee keseng pute hala committee keklem ke ladak alangli committee atum keklem nangji hadak arpu kopilo, athe dak lang nang pulotangte documents release nangji. Kaprek asai angdeng le klem nangji pusitame council along secretary atum dolo, eviction cell dolo, lapen dak council along arpu do-etlo. Alanglitum ahin si non committee along, high power committee along komat aphan members pe komat council lutchok ma alanglitum ahin pen lapuson kiri karlan pu hala ke ajakong ta ave lapen thek ta thekthe. Lake okdai mate labangke labangso arpu abang anut kaprek along karvakji lapen halabangso a-blame abang anut kaprek aphan kipiji aphansi halabangke high power committee abangke labang keseng chot, labang kibi chot, labangke thangbak ave lapu-an akenangsot halapuson ta kali jasemet pen labangso high power committee keseng ke. Council atum dolo ladak. Dak ke council kachari atum dolo, council kachari atum alongsi amutpi angkangpi ke arpu do-etlo, komat abang pusi kosonsi kopisi keklem ma pu alam abangke. Chok jongsi kachingvai chingsai pen pini bidi sore pulotangte non committee sengvek nangji pu alam ave ke. Kedamtang ta all party, all social organization si hanglo ketangte. Halaso ta komatsi koson ma pu ke anuttin ta opinion abang che-enlo ketangte. Non ta lason ta enmi. Ta non ke mane ingvai vong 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 pen hadak committee keseng halaso committee konat ko-ansi akenangsot kedo ma pu hala abangke nelitum anghu thuronglo. Lapen jongsi kalang nelitum ahin pen kamatha pen hala abangke okdai chot. Lapen lam katevar-iji aphan isi abidi chot ma pusi nelitum matha. Kalidet jongsi chundet puni me-ong chot alamlo. Alanglitum aphansi pathepo, alanglitum aphansi archopo. Acha, khei, ani sila CM kiningje do mati di, gazetted record ave alam de. Sila ave pute koson de tharlepo, sila si yerong, sita koson de pudun de. Laso along abangke alanglitum pulo arnisi pen laso reply abang nelitum ahin pen pilo. Ilitum ahin pen nangpilo, ahok lo tema non abangke Karbi Anglong along prekjamsong hamphang along karjap atum ansi non abang lapuson Karbi Amei doba PGR VGR along kedamtang lasonsi arjaplo, lasonsi chesonglo. Non kevangji lang ta lasonsi chesongponpo. Lason athaksi arnisi kedamtang ta labangso alam abang itum reply piklo. Kaprek kaprek along ta eviction keklem dopiklo. Karbi Anglong along kosonsi non eviction keklem ma, hala anso sisi halaso ta son eviction keklem dopiklo. Lasi along kaprek eviction keklem ta oldest kopima government record halaso base si klem titilo. Lason athaksi ilitum along abangke 1946 aningkan a gazette notification abangke ave pu alamsi alanglitum pulo. Gazette notification abang ave pu alamsi pulo, lapse halaso gazette notification ave pusitame halaso gazette a notification a reference pensi alanglitum akaprek kaprek demarcation klemlo. 1954 aningkan tame grazing regulation tame dolo. Lason athaksi oldest chita bohi along ke haladak abangke government land pusi pulo. Amutpi alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council pulote autonomous pu ajakong pen kechengsi ajakong pen longle ajakong helo itum along ajakong. Lalo si arnivang na puverti land belongs to Karbi Anglong Autonomous Council pu. Ilitum alongsi longle ahin pulote longle ajakong do. Kedamtang itum theklonglo Hill Areas Department, HD Minister Jugen Mohan ta alangli clearly ningjedaklo. Longle ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council alongsi do lapen haladak ke nelitum chejok un-e, lake Karbi Anglong Autonomous Council along kopisi kacheparai ma, hala kacheparai atengsi nelitum ta kroidunpo. Lapen law enforcement apower jongsi nangji pune ahok hala ke ilitum alongsi do, state atum alongsi do, lasi hala abang ta jongsi council atum jongsi nangpo, jongsi eviction klempo pu resolution jongsi council atum dengtanglo pulo tangte nelitum ahin pen ke law enforcement abang ta hala abang ta nelitum ahin pen pipo pusi pu. Lasi athepi abang ke eviction keklemji aphan abang ke non jasemetpet council along labangso ajakong do. Council along ajakong do, ilitum along jasemetpet abang ke chita bohi along ta, oldest chita bohi record along ta government land pusi itum labangso dak ke itum thekdaklo, lasonsi dolo. Lapen anpar abang Autonomous Council ajakong ke itum kadokave chinilo, dak ke inglong aso aphansi panongchot. Lapen labangso government land putangte halaso jongjung alongle, PGR alongle along dak ke government land putangte haladak abang ke nangli kopima pinchong lake Karbi Anglong Autonomous Council ajakong la lake dopame, alanglitum labangso ajakong cheharjak me. Lapen anpar abang ta oldest government record pulo tangte 1975 aningkan ta Kheroni Police Station kaparlo cheng ahut, halaso kaparlo ahut ta haladak abang ta klardak pen paklanglo, PGR along ko-ansi kedo ma, koso so arongsi PGR ma pu haladak ta 1975 aningkan Kheroni Police Station kapangni cheng ahut ta haladak ta halabangso alo thu amukha kedo-iklo. Tangte lapen anpar ilitum aphan kopisi kenang-iklang. Lasi athepi abang ke penang atum pen chingki thanlo, eviction keklemji aphan ke la-an ta dolo, la-an ta choklo, lapen kaprek kaprek a-district along eviction keklem ke non Karbi Anglong Autonomous Council ajakong ko-an ma, alo ko-an ma, hala-an ta along kaprek ke ave. Sitame alanglitum eviction keklem abang lapusi keklem pachun ponbom. Lasi athepi abang ke council atum along keklem vekji pune non ta klem unlo, alanglitum cheharjak melo lapen cheharjak nangpo. Kali pulo tangte lake Karbi atum ke katherak memeji angdeng si dolo lapen anpar mo non phit Karbi atum kachesong aklam along thur abang ta avelo lapen arjap abang ta avelo. Lapen anpar labangso PGR VGR kachesong jongsi un-e tanglo pulo tangte non kevangjilang apor abang ke nangli PGR la he, ehem tikup along kedo, emethang ajakong dokok puvoiphit pusitame itum la aso asak eviction keklem abang ta chepachun thekthe pulo tangte Hemprek kehang alam ke kadokave Karbi Anglong along song hangpham atum do-an ta kaningje abang ta ington melo. Emang homan chot lake edi chepaharjak chot alam lo. Lapen anpar ta separate voter list kangthan tang ho pen chenglo, Karbi Anglong kaprek kaprek la-an sose a-issue kedo, alam kethe kedo, hala ke itum kaningje abang hala abang ke ington melo, hala ke itum chunchedet lasi jasemetpet ke la PGR VGR jongsi chun thekthe pulote Karbi atum ke ladak helo kapadusi kachesong, ladak helo katheklong Karbi atum kevangjilang apor along ko-an cheharjak thekji ma lapen ko-an paphrang thekji ma, lapu jo.